Everybody saying hi. Today we're gonna talk about ducks. The animal for today is the duck. Duck. Let's repeat. Duck. Do you know what does duck mean? Duck means pato. Like Duck Donald. Do you know Duck Donald? Yeah! O pato Donald, em inglês, we say Duck Donald. Duck Donald. Yeah! Now let's paint Duck Donald. I'm done. Now, I'm gonna see your job, ok? Eu vou deixar para vocês na descrição desse vídeo um link para você escutar quantas vezes você quiser a música dos cinco patinhos, ok? Five little ducks. Now say bye-bye to me. Bye-bye.